Le o jaga. Check. Hello, hey buddy. Selfie na lagra na ko thaske. Tini khe Dipor ni simi chengsinai, jotono Dipor kaham. Tini kisa unboxing khainani tongo manwi. Hingke amo bo jaga thangwi khai, abo ta ang nono aro thangwi phunugwi sinai hai tei ko. Twi bottle bo tongo, nwngjaknai twi ya. Omo tamoni bagwi twi hingka hingke ang nukha na. O gari ni bagwi se omo twi tubujak. Hingke gari no twi khana gana tabuk. Chwng khe sujak. Tha swng tongkha le, chaka chuku sujak bo ha. Gari no twi khan gari tabuk. Ekdom. Gari ekdom twi nungwi jak wng tongkha. Tam colour rijak da mo? Sarjak hai kisa. Kisa sajak colour. Hingke mo engine box, bini bisingni intestine rok, liver rok, bubuksa rok, oro jotono tongbai bai se. Hingke mo bai se chwng tini thanglai nai bo jaga unboxing khaima jaga. Hingke aro thangwi direct phunugwi sinai. Baksa bo chap mani tongkha na, haiphano chap maya kho. Mobile kwtal phaimani ani, cover kwtal, cover kwtal omoni. Agini phone. Omi joron khaimya abo. Omi joron khaina khe bejal chwng thanai. Local o kun manwi phano chwng tabuk unboxing khailiya. Jotono bidesh o mang. Bidesh o thang khainai chwng. Emo direct gana ko bisingo abo total jemon temon. Ei to. Tei baijan no khe kisa chwng ma naisingnai, bono chwng haino mane tomang samang manwi maya phatsa. Hingke bini bai khe chwng kisa ma naisingo hai tei ko. Kheto mai ekdom kwkhwrang wngwi tongkha, photo nakhe thasung nai tabuk. Yang jaga rogo hai phano yang wngkha kisa bolong chwngwi tongkha. Omo jon se last o kheto ni bisingo mai kaimani last. Aboni bagwi bail chaya wngwi tongkha. Charidige ekdom nature wow wngwi tongkha. Oro tongtwi hingkha khe highlight. Ekdom pura khas. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival, any time or place. Watch 'em run away, I got no. I'll be standing on my own, never gonna take my phone. I got no rival. Watch 'em run away. Ki je ekta poribesh, no? O jaga ni bumung Kobra Khampar da. Mane, ekdom vibes kaham yang o, ekdom Kobra Khampar area o. Chini yang, bong yang dadi, dadi rok kai khna bong yang mai. Dadi rok kai yakui, mane, chini yang kung sang se bor bai khe. Hingke ta kaisa bo yang khajuri buphang belai khe bango. O jaga khajuri bang mani. Mane oro pura sa khajuri buphang bang se iko na re. Kaisa iko yang auto pura bagan se khajuri bagan. Omo se bagan. Omo maintain khaisi khe ta. Yang le. Khajuri bagan khe chwng bo sini khe uko. Kobra Khampar. Yang school tongo age PR ni school. Am bagwi sini ta. Omo Debbarma para da oro. Debbarma para. Chwng chini destination sogya kho, aro thangwi unboxing khainani bagwi ang ready wng tongkha ekdom. Colour rok nainani muchungwi tongkha. O, R15 berajak blasa ani agini hai. Nwng sala ma sala ha? Buino sogwi rwna amo. Unboxing khainani bagwi chwng tabuk bo jaga sogwi kha. One, two, three, Khumulwngo. Ko ekdom jaga thas. Hingke oro tabuk ani o packet kaisa khulukna. Hingke omo tabuk khuluknani bagwi ang tiyar wngjak. Omo tabuk bai khuluknai hingke yang omo tamoni bagwi nakha hingke o phone ni bagwi se. O blue colour phone ni bagwi. Ani joto phone no blue ble asle. Ani tabuk present phone bo blue no ble asle. Mane blue lover tai ko. Hingke mo tabuk tamoni bagwi khulukna. Oro no. Kaham ko ble. Hingke mo tabuk. Na phai manglak, phone tak. Ei to. Ei to. Mane kaisa vlog khayo, kaisa. Kaisa khe phone ta. Mo tabuk khai khulugwi. Mar wngkha namo cover. Maija. Ekdom grenade hai tongo da, boom hai. Boom hai tongo. Kwrak jat no. Ekdom chwla rokni. Chwla rokni sijak omo. Hingke o phone ni kaisa nokno speciality phunukgani do. Beng thaka. Camera wngkha mani. Abo. Hingke imo tabuk. Yang kaisa nokhornai. Saka nahar tongni o jaga tei kaisa manwi nokhor phaina. Ei to, bah. Samo. Ham tamo. Hapjak khe. Hapjak khe. Te no hapjak kha. Hapjak kha taisa. Ei. Abo hai tamo. Mane mo kunu ya just ekta camera jinis mo. Tei kunu ya mo just camera. Hwnkhe mo nang chajakha. Bhaijan nwng khe romwi feedback rwla bahai. Chajakha cover bai fitting da. Bai. Khom khom da. Khom khom no. Kalai kalai no bla yang ya. Kalai phano tei baliya. Oi de. Ke tirman khe romri nai. Bahai wngkha. Nok no tak photo bunai ang. Do ready. Ade. Kok sadi chapri ha. One, two, three. Nok no photo bunai jong. Bogo sa o ongkho yala hani camera. Borok nya kho. Kare kare. Camera kare kare. Do. Camera kare. Ari tamako. Zoom khai di chapri no. Nangya. Ei to. Tabuk kan bai song uklogo borok camera ni cover ni feedback rwi tongo. Bai wng jakha nwng abo? Kaham no. Kaham no wng jakha. Hwnkhe tini bank khalai. Tini abo tini lapata, tini khai, tini khai lama korojak, tini khai borok se korojak. Tabuk chwng Khumulwngo phai sok pai jakha hai se. Hwnkhe cover rok chwng nai tonglaio feedback rwi. Bwswk bosor wngkha nwng phaiya? Ang oro phaiya onek bosor wngkha. Bwswk agon sai rw bo. Aswk balok han sai phai se ang. Bwswk phai bwswk nwng ni. Bwswk ang no emne, bwswk ang no phaio chwng. Khe amoni pore tini teisa sok pai jakha. Tini bo just Friday, ari Saturday holiday tongmani bagwi chwng jora mani phailai jakha hai ta ko. Hwnkhe camera rok bo kisa chwng review nai tonglaio. Hwnkhe ang ani camera tlang thangkha borok. Chiro rwma mano manliya abo. Khe camera cover rok borok na da nai tong, na photo na bui tong, na sai sai manliya. Hwnkhe ang tirima khe bo khe tini, tini bo khe per sinai, ang je kisa uansuk naimani. Na cover no painani muchung tongo khe, ang nono link ri rwano, comment rogo, norok aphuru nugwi amano paimani. Ang khe koda hinse kasing mosola da hinse mo, kasing mosola ya. Tam jan simo. Kasing mosola hai wng tongo o jaga. Thik ase, hwnkhe chwng tabuk ayang science phaising khe thanglaigena. Aswk laigena ta, aswk lai yani ba. Long lai chogwi lainai, hengo. To photo bujak bai. Oh, photo bujak de. Ba, phone kwtal bai photo bujak tonglai khe se. Phone kwtal bai. Ro rom thok saka de, tirma, rom thok na. Yasi dai manai jara ro. Ro rom thok saka de, grip da kwsa. Ba, thas to. Hwnkhe borok bulai khe to photo, chwng aswk yang science o thanglaigena. U ar ja kok salaima sao de. Duita manwi tongo aro. Yang saka yang khwna homani. Bukhugo kiss khaima sao kok aro. Aro bukhugo saka se khwna hor hwnkhe ba. Oro tongna rok hwnkhe tamo rok nangsiro. Amtwi ana, omo hwnkhe guest house wngna hai ma tongo khe. Special guest rok. ADC ni oro ton phaina hai ma tong. Hwnkhe cover to kaham no sok paikha. Tabuk abono use khai feedback rwano nono. Omo khe tala rwjak se. Oro se photo bujak khe chao. Twi wngna. Twi no wngna hai ma tongo ang bo. Twi no wngna na saka. Sorry, nang kai sorry, sorry, muchung khai. Emergency. Ngamo kai tamsa. Oh, omo khe light. Tok. Hwnkhe o kok khe chain khe tamsa. Na, guri ma sikna hai ma tong. Station o. Omo se chukla. Borok ani a secondary phone bai photo bujak lai do. Phiya ba aro nanani moto kunu subida kwrwi. Aro naki sim tongo, na data tongo. Hwnkhe wifi bai nana hwnkhe bo WhatsApp nango, abo kwrwi. Anto account mane WhatsApp account kaisa se, number bo kaisa. Hwnkhe borok nana khe Bluetooth simi no lama. Hwnkhe jeswk photo kwbang bo aswk manani lenai hai tei hwnkhe Bluetooth le bla. Bon hilik le. Bon hilik bo. Ang bono paya, ang hiligo bo. Do, hata kane. Rom de aro, ya tike. Hata kane. Ang saka, saka, nung ya, ang tiko, ani aswk no jur se. Do, hata kala. Ani tang te jur se ri. Iko bo ha kali ya. Omo hwnkhe okra bai chwrai kajaknai. Oh, gaba ang bai thik tong. Ba, nung ya. Tamde. Ang saka. Nung taya kha ya. Omo khe soman. Raisok finance sao. Raisok finance sao hasing bai. Call khai khe bro. Nang tisa de ba. Tisa o. Abo nang tisa ja. Post ro. Sabni bagwi mo. Sakha si da. Iko. Om belai theng theng. Or kathok ye. Oh, hai. Oh. Ne. Aswk kathogo. Thangai, mane Science City ya, Science ni area o phai oro kaisa khorang khna jago na. Hello, bhai bo. Check. Ekdom thas khe echo wng le o jaga. Check. Hello. Hey buddy. Ayang o se a kwpla hall de nukmani amo ayang ni outline. Omo khe ekdom yang bwskang kolok. Oh, check. One, two, three, four, five, six, six. Ekdom exact khna horo hai se o jaga bo. Koro jotono moni description rijak. Acha. Sa pori tongna mo tok. Selma singja. Porna bagwi to phai o jaga o. Khumulwng Park o. Kayang o longlai hino bono longlai. Longlai choklai tonglai jago borok. Ekdom thas kheno longlai choklai tongkha. Chongmang chongmang tolani hakor khurjagwi thangkha. Ba. Motor Chaudhary group. Bini bagwi se oro phaijao chwng tini. Aswk tongthokjaknai bono oro tini. Hingke omoni samung paikha, o jaga o The 15 Pro hwn swijak, hingke omono tabuk tamo khe rijnai hingke one, two, three. Ei, hai kwlangkha tai ko. Hingke omo tei nangliya hai khe. O jaga rogo light rok da chwng siro, horo horo jaga bwswk pungna na manwi rok. Mane je khwnaya khorang rok o jaga khwna painai. Sabo jan tongno. O jaga o. Chakha ble mo jaga. Oro ko rwnai o plastic. Ko o tamo hinai bono artificial grass. Hi abo hai. Kwphai ja thano bike don. Borok wngkok wngpai. Amo wngkha khe maintain khaimano. Chasao. Oro rwi next yang the thangjak nai ta. Part part khe sam nai ta. Ni oro mai charo. Ei, Palaji bai, bike bai. Aphuru ko yakho, jidi yakho. Party just kong drop se. Establishing drop. Oh, hai ta. Tabo chwng selfie na lagra na ko thas khe. Thik dang ha. Ei na de, sound to na de. Apple kotor. Ang ni debo. Apple si to. Desi apple. Ono bo bai gan bo tamjak. Chini bubagrani statue bo tongo. Happy birthday, bubagra. Bas. Yang o head plate. Mane kuphung. Kuphung plate ni dogano chwng hablaikha. Oh, obo nini bike se bwla na? Already kisa. Haikhe chwng tabuk oro hablaigrwnai. Wow, gari Exter. Exter. Number kwrwi da? Number kwrwi hwnkhe abo wngnai. Chwng thaijak nukmani abono abo. Number kwrwi da aro. Hwnkhe abono. Abono chwng aro theng nukma number kwrwi. Ei to, oro ekdom park khaikha hwnkhe no. Yang saka o hwnkhe no tam nuknai hwnkhe. Chosma phaijak no, adini to chwng ma habliya. Tom and Jerry. Tamo wngkha? Oh, tini khe current thangjak. Tamo asa tini aswk. Bwswk jani bo load shedding rwno. Age post rwkha, hwnkhe chini cameraman, camera Sari nokhorjak se boi ko, still camera nokhorjak. Camera bwrwi khe jani kholopjak no, chapmaliya. Juice nungsinai sir. Juice tamo juice nungna bane. Onek satokliya. Satokliya. Satokliya ni reason ka khe amo tongo ang phunugwi sini biyang naga. Virgin Mojito. Nice. Amo tamo, amo ni saman tep tongo. Takai Virgin on the beach. Amo bonsai o. Adin nungwi phaikha. Amtwi hai rok na naga nai se. Photo edit wng thanga baijan bo. Camera kwtal bo tini. Mobile bo kwtal. Gai phirok de, phirok de, tabuk nogo thangna jora phaikha, ani mwkhang dark wngwi tongkha. Time wngkha bwswk 8:25. 8:15. 8:15 wngwi tongkha, hwnkhe tabuk thangsinai tini hwnkha khe Baleno bai. Ang bwskango Baleno park khaijak, unlock khai rwgana beng thaka, ei to. Hwnkhe tini abono aswk nung sinai, hwnkhe tabuk nogo thangwi ang kisa misa video rok vlog khaiya koi, sorry, vlog ko edit khaiya koi. Nono khna video clip phunugwi rwsinai, aswk nung sinai jotono hor kaham, tata and good night.